Diolch yn iwyddio. Diolch yn y unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyrd, un plith tywalt y lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned yma yn y capel, felly croeso i chi aros a cael sgwrs gyda'n gilydd. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Hefyd ga eich atgoffa am ein noson o emynau mis Mai y 19, hanner awr 7 yma yn y capel, noson o ganu Emynau Cymraeg a falle trafod cynnwys cyn i ni ganu ac yna neges byr ar y diwedd. Felly Mai 18, Mai y 19, noson o emynau yma yn y capel. Hefyd mae yna gwrgweddi misol hefyd ar y trydydd nos Iau o bob mis. Wel, gydwch chi'n dechrau'n gwasanaeth trwy canu'r emyn rhif 103, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, euogrwydd fel mynyddoedd byd dwi'n ganu wrth dy groes. 103 gwni sefyll i'w chanu.
Mewn darlleniad o'r ofengil yn ôl Ioan, penod 19. Ioan, penod 19 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yna gan hynny y cymerodd Peilat yr Iesu ac ei fflangellodd ef a'r milwyr a blethasant goron o ddraen ac ei gosodasant ar ei ben ef ac a roesant wisg o borffor amdano ac a ddywedasant henffych well brenin yr Iddewon ac a roesant iddo gernodiau. Peilat gan hynny aeth allan drachefn ac a ddywedodd wrthynt, wele yr wyf fi yn ei ddwy nef allan i chwi, fel y gwypoch nad wyf fi yn cael ynddo ef un bai. Yna daeth yr Iesu allan. Yn arwain y goron ddraen a'r wisg borffor, a Peilat a ddywedodd wrthynt, wele'r dyn. Yn ar archoffeiriaid a'r swyddogion pan welsant ef a lefasant gan ddywedyd, croeshoelia ef, Peilat a ddywedodd wrthynt, cymerwch chwi ef, a chroeshoeliwch, canys nid wyf fi yn cael dim bai ynddo. Yr Iddewon atebasant, y mae gennym ni gyfraith, ac wrth ein cyfraith ni, fe a ddylai farw. Am iddo ei wneithir ei hun yn fab Duw. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy heiddiannau, trwy fywyd, trwy marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll y mae e wedi ei wneud trosom ni. Ac felly o Dduw i ni yn dod yn ostynedig yn gwybod mae pechaduriad ydym, ond i ni yn dod yn hyderus, yn gwybod ein bod yn sefyll wrth flaen, wedi'n gorchuddio a'i perfeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist, wedi'n golchi yn llwyr yn ei waed ef. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti, bod ni yn gallu dod fel dy blant, fel rhai sydd wedi'n mabwysiadu, ac yn gallu dy alw di yn dadnefol. Ac felly o Dduw, i ni yn hyderus wrth ddod i oedfa arall, bod y byd yn anwybyddu yr cyfnod yma, yn anwybyddu bob sul, yn anwybyddu bob achlysur lle ni'n cofio am farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist, am ei enedigaeth, am ei farwolaeth, ei atgyfodiad. Ac os na gyfeiriad o Dduw, dim ond cyfeiriad ffwrdd â hi. Ond hyn, i ni'n gwybod dy fod ti yma gyda ni, rwy ti wedi addo bod gyda ni. Ac felly ni yn llawenhau ac yn dod yn hyderus, yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, ac mae dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud, ac all holl genedl cael ei throi ben i weired o Dduw. Ni'n galw arna ti felly i ddweud, i rhoi'r gair, i rhoi'r gorchymyn o Dduw, pam yr oedi, pam nad wyt ti yn dod lawr i'n plith, yr wyt ti wedi bendithio'n glad yn y blynyddoedd a fi, yr wyt ti wedi bendithio'r wlad hon droion, sawl gwaith dros ganrifoedd, ac eto Dduw mae'r blynyddoedd wedi hedfan heibio bellach, ac fel gwlad, ac fel cenedl, ac fel pobl, i ni wedi hen galedu, ac wedi troi oddi wrthyt, ac yn gofyn i ti felly fadden ni am hyn, ond i ni hefyd yn gofyn o Dduw, pam nad wyt ti'n dod nôl i'n plith ni eto. Ac felly o Dduw, i ni'n gweddio nawr y bydde di yn trigarhau o'r newydd i ni, gad i ni i brofi dy bresenoldeb yma gyda ni, i ni'n gofyn y byddwn ni'n cael cyffyrddiad o'r nefoedd, i ni'n gofyn am dywalliad o'r ysbryd glân, i ni'n gofyn am yr hyn rwy ti wedi wneud yma yn ein gwlad ni a llawer i wlad yng ngwledydd y byd. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti ddod lawr i'n plith ni eto, ac y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu, y bydd enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu i goriwch pob enw arall. Mae gwan yw'r eglwys yn ein dyddiau ni, ond i ni'n gwybod o Dduw, rwy ti yn holl alluog. Ac felly o Dduw tyrd, gweithio yn ein plith, gad i ddenw cael ei ddyrchafu heno yn ein cylonau ni, helpa ni i wybod beth yw gwir addoliad, y byddwn ni yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Felly o Dduw, diogelan hamser, cadwa ni, nertha ni, arwain ni nawr yn ein haddoliad, helpa ni i geisio dy wyneb ac i ddyrchafu dy enw. Tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gan i emyn rhif 360, ai am fy meia i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr. 360 yn ei sefyll i'w chanu.
Dwi'n testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, penod 19 ar 7fed adnod, Ioan 19 adnod 7. Yr Iddewon atebasant iddo, y mae gennym ni gyfraith, ac wrth ein cyfraith ni fe a ddylai farw. Am iddo ei wneithir ei hun yn fab Duw. Nawr mae pwnc pob un oedfa, Efengyl, ddyle fod, ac yw Iesu Grist a'i groes, a dyna beth fyddai'n dymuniad ni drwy gydol y flwyddyn, dyna yw ein nod ni yma yng Nghapel y Rhath, bob pnawn dydd Sul yw oedfa'r Efengyl. Ac yna y gobaith yw ym mhob capel, lle mae'r gwirionedd yn cael ei chyhoeddi o leia un oedfa, fe ddyle fod oedfa Efengyl, yn sôn am groes Iesu Grist. Ond da yw gallu ar adeg fel hon canolbwyntio'n benodol ar yr hyn sydd yn ganolog i'r ffydd Gristnogol, sef y groes, sef yr hanes y groes. Bob Sul y bwriad yw i ganolbwyntio ar y groes, ac fe ddyle fe fod, ac os nad yw mae yna rhywbeth mawr o'i le. Mae yna rhywbeth sydd rhaid wneud ynglyn â'r peth, os mae nid yna yw'r pwnc. Rhaid iddo fe fod y pwnc yma. Does dim byd yn fwy canolog. Petai na bobl yn dod mewn i'r oedfa, ac y dyddiau hyn yn dweud, wel, erioed wedi bod i gapel o'r blaen, erioed wedi clywed am y ffydd Gristnogol o'r blaen, ddim yn gwybod dim am yr Efengyl, ddim yn gwybod dim byd am grefydd, gallwch chi ddweud. Be fyddech chi yn sôn wrthyn nhw? Be fyddech chi am iddyn nhw glywed? Petai rhywun yn gwrando ar y we am y tro cyntaf, beth fyddech chi am iddyn nhw i glywed? Achos mae'r mwyafrif llethol o bobl bellach yn ein gwlad ni, dydyn nhw ddim wedi bod mewn oedfa, dydyn nhw ddim yn gwybod dim byd am gapel nac am grefydd Cristnogol, falle maen nhw wedi gwybod am ambell i air, ond dyna i gyd yw e. Ac felly byddech chi'n dadle beth i ni fod i wneud, ac tybiwn ni, fydda yna sawl ateb i hynny, mi fydda yna bobl yn dweud, wel, mae'n bwysig dweud wrth nhw beth mae Cristnogaeth yn ymwneud ag bod e'n bwysig dweud beth mae'r Cristion yn ei feddwl am problemau'r byd ac am dylodi ac am drais ac am ryfeloedd ac am cyffuriau ac am bob math o bethau, ac mi fydden nhw'n dweud, mae eisiau ni ddweud wrth bobl beth yw'n barn ni, beth dyle gwleidyddion ni'n wneud, a tybiwn ni mewn llawer i gapel mae dyna beth fydden nhw'n dweud, mi fydden nhw'n sôn am yr athroniaeth o beth yw Cristnogaeth. Yn trio dweud wrth bobl, mae rhaid ni fod yn neis i'n gilydd, mae rhaid ni fod yn garedig i'n gilydd. Rhaid i ni'n caru'n gilydd. Mae dyna yw Cristnogaeth, bod ni i fod yn dda. Ac falle nawn nhw ddweud mynd i'r capel, ond wrth gwrs byddai'r mwyafrif yn dweud, dim rhaid chi fynd i'r capel i fod yn Cristion. Mi fyddech chi'n clywed yr holl bethau yma, sydd yn gwbl anysgrythurol, dyw e ddim yn y Beibl, ond dyna be fydd y pobl yn ei ddweud. Ond petai chi meddwl, be fyddech chi eisiau i rywun i glywed? Petai chi yn meddwl, be dwi eisiau clywed heno? Petai chi'n dod ar rywun dach chi, neu petai chi wedi gwahodd rywun i wrando ar y we ac i ddweud wrthyn nhw, mae yna neges Efengyl yn mynd i fod am y Pasg sy'n mynd i sôn am beth yw Cristnogaeth, be fyddech chi eisiau nhw glywed? Mae hwnna'n gwestiwn, dwi ddim yn gwybod os yw mwyafrif o bobl sy'n proffesu bellach gydag unrhyw syniad beth fydden nhw eisiau glywed. I ddweud y gwir, fi'n credu bod y mwyafrif llethol yn bodloni ar unrhyw beth. Achos maen nhw'n meddwl, sa'n ni fod fel Cristnogion i ddweud, dwi ddim yn hapus o hwnna, ond dwi bron iawn a dod a dweud y hyn. Dwi'n reit anhapus, dwi'n reit siomedig, os byddwn ni'n dod i oedfa, i fi fy hunan, ac yn gwybod dwi ddim wedi clywed beth yw gwir ffydd Gristnogol, yna allai ddweud hyn, dwi'n siomedig. Ac os fyddwn ni wedi dod ar rywun da fi, fi'n gwybod allan ni credu'n sofraniaeth Duw, bod e'n gallu achub trwy cael neges sydd ddim yn sôn am bron iawn dim byd, ond bod yna rhywbeth yna, ni'n credu hynny. Ond dwi eisiau clywed beth yw yr ateb i'n problemau ni. Ond nid dyna beth i ni eisiau clywed, dyna beth ddyle fod. Dwi ddim yn digwydd drwy ddi draw, mae yna rhywbeth yna, mae rhaid chi bron iawn fod yn ddiwynydd i weithio mas beth yw'r neges. Beth sydd angen i bobl gwybod, i glywed? Beth sydd angen i'r pobl sydd ddim yn grefyddol i'w clywed? A fydde'r rhain dweud, wel, mae neges fel hon yn mynd i fod braidd yn ddofn nhw. A na i ddadle, nag yw. Dyw e ddim. Dyma sydd yn ganolog i'r ffydd Gristnogol.
Dydyn ni ddim eisiau dweud beth yw'r barn y Cristion ynglyn â'r trydydd byd. Dydyn ni ddim eisiau dweud beth yw barn y Cristion am y rhyfeloedd sydd pen draw'r byd a beth i ni fod i wneud i helpu nhw. Mae yna le i helpu, ond nid dyna'r neges i ni am i ddweud fan hyn. Y neges am y groes yw'r peth pwysica, y peth canolog sydd yn hanfodol. Achos dyma'r neges sydd yn delio â phob un o'n problemau ni. Pob un o'n anghenion ni. Allen ni fentro dweud hyn, petai unrhyw un dwi'n dod mewn i'r oedfa neu'n gwrando gyda problemau mawr, bach, mawr, pob math o problemau. Mae'n swndio braidd yn od i ddweud hyn, byddai'r byd yn meddwl, wel, dyna i chi ddweud. Ond allai dweud hyn, dyma'r ateb. Dyma yw'r ateb i beth bynnag yw'r broblem. Ac efallai byddwch chi, chi ddim yn sôn am eu problem nhw, mae gen nhw problem ariannol. Ond allan ni dal dweud, y groes yw'r ateb. Wneith e ddim delio gyda'r problem ariannol, wneith e delio gyda'i problem nhw. Achos mae'n ateb i'r peth pwysicaf. Achos y peth pwysicaf yw tynged yr enaid. Ble fydd yr enaid yn mynd? Wrth i ni fynd yn hun, mae rhaid i fi ddweud mae'n dod yn fwy real. Roedd yn real blynyddoedd yn ôl, ond mae'n fwy real i fi nawr. Dwi ddim yn gwybod os fyddai byw fori. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn gwybod os fyddai yma Pasg nesaf. Dwi ddim yn gwybod. O'n i'n gwybod nawr blaen. Ond mae'n dod yn fwy real nawr. Achos i ni'n gwybod fe all fynd ar amrantiad. Fe all yr anadl olaf ddod ar ffurf damwain, ar ffurf salwch cyflym, neu salwch byr, neu salwch hir. Ond beth bynnag i ni yn gwybod, mae yn agos. Mae'r anadl olaf yn agos i bob un. Ac felly, y mater pwysicaf oll dyle fod yn cael ei chyhoeddi bob oedfa yw hyn. Sut ych chi'n barod i gamu mewn i dragwyddoldeb ac i anadlu'r anadl olaf ar hyn a ddaw wedyn. Bydd y byd yn dweud, wel, sa'n gwybod os oes na unrhyw beth. Ond dyna'r pwysles, dyn nhw ddim yn gwybod. A dyna chi ffyliaid sydd ddim yn chwilio mewn i'r mater o dragwyddoldeb ar ôl yr anadl olaf. Achos y groes sy'n ni'n gweld y cynllun mae Duw wedi ei osod yn ei le i ddatrys ein problemau ni. I ddatrys y broblem o sut allwn ni fod yn siŵr ble fyddwn ni'n treulio tragwyddoldeb. Dyma yw'r neges y groes. Y cynllun oedd y groes. Dyna o'r cynllun o'r dechrau, cyn llunio'r byd, y cynllun oedd y groes. Dyma'r ffordd y trefnwyd gan Dduw i ddelio gyda'n pechod sydd yn rhwystro ni rhag mynd i'r nefoedd ac sydd yn arwain at golledigaeth. Ond dyma'r cynllun, y groes yw'r ffordd sydd wedi cael ei drefnu i ddatrys y broblem. Dim syndod i Paul ddweud yn 1 Corinthiaid 2 adnod 2. Canis ni fernais i mi wybod dim yn eich plith, ond Iesu Grist a hwnnw wedi ei groeshoelio. Nawr, allwch chi ddim fod yn fwy clir yna. Dyna'r peth pwysica. Dyna yw'r hyn sydd angen i pobl sydd erioed wedi bod yn gryfyddol, sydd erioed wedi clywed am bechod ac am Dduw am unrhyw beth. Beth sydd angen i nhw gwybod yw hyn. Mae yna Dduw sydd yn berffaith, fydd yn barnu eu pechod. Mae pechod nhw yn ei rhwystro nhw rhag fynd i'r nefoedd ac yn ei arwain i golledigaeth. Ond mae Duw wedi darparu'r ateb. Os ych chi wedi dod yma heno, mae neu'n gwrando ar y we ac yn teimlo pwysau'r byd ar eich ysgwyddau chi, yna gwrandewch. Dyma beth sydd angen arnoch chi. Nawr fydd y byd yn cynnig sawl ateb i broblemau bach a mawr. Ond dydyn nhw ddim yn ateb dim byd. Dydyn nhw ddim yn datrys. Os yn datrys rhywbeth dros dro. A dydyn nhw ddim yn mynd i'r ffynhonnell y broblem. Ond yma fe gawn yr ateb. Wel, yn gyntaf, dioddefiadau Crist. Yn ail, dryswch dyn ac yn olaf yn drydydd datganiad ysgytwol. Yn gyntaf, dioddefiadau Crist. Dyma yr ateb i'r broblem. Dyma sydd angen i bobl, a mae'r pobl crefyddol modern heddi yn dweud, wel, mae eisiau ni bwydo pobl mewn i grefydd efengylaidd yn ara bach, a beth am cael dawns fach, a beth am cael cyneuon bach, gyda rhyw dôn bach hapus.
Allai ddweud hyn wrthych chi, peidiwch â gwastraffych amser ar fath ddwlu. Os rwy'n heb eistedd lawr a gwrando am 40 munud o bregeth, mae angen iddyn nhw eistedd lawr am 40 munud o bregeth. A gweddio bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn ei siglo nhw wrth iddyn nhw wrando. Hyd yn oed os dyn nhw erioed wedi glywed o'r blaen. Peidiwch â gwrando ar y pobl modern efengylaeth yma sydd yn dweud mae rhaid i ni newid. Does dim eisiau newid. Pan fydd Duw yn penderfynu bydd yn bendithio pregethiad y gair yn fawr eto, fe fydd yn gwneud hynny. A'n lle ni yw bod yn ffyddlon i bregethu croes Crist, dioddefiadau Crist. Dyma'r ateb. Dyma beth sydd eisiau'r byd i glywed. Mae yna un wedi dod o'r nefoedd i ddioddef trosoch chi, mwyn eich helpu chi. Dyna'r neges. Mae un wedi dod mwyn delio gyda'ch problem chi. Yr hyn a wyddom o ddechrau'r bryd yw nid hapa damwain oedd y croeshoeliad. I ni'n gwybod mai nid damwain oedd e. Fydd hyd yn oed pobl crefyddol yn mentro dweud. Falle bod oedd rhaid iddo fe ddigwydd ac mae'n ofnadw bod yr Iddewon a'r Rhufeiniaid wedi croeshoelio Crist. Ond dyma oedd y cynllun cyn i'r byd cael ei greu. Yn Genesis 3, 15, i ni'n gwybod. Reit ar ddechrau'r byd. Gelyniaeth hefyd o sodaf rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, fe a sigad y ben di a thithau a sigi ei sawd lef. Beth mae hwnna'n dweud wrth chi? Y groes. Fe fydd un mab Duw yn dod ac fydd e'n cael ei frifo, ond fydd e'n concro'r un drwg. Dyna beth mae'n dweud. Fydd e'n dioddef. Dyna oedd y cynllun, dim hapa damwain. Dyna oedd neges y proffwydi. Na i ddarllen yr rhai mwyaf enwog i ni nawr. Eseia 53, adnod 4 a 5. Diau, dyma cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd cyn i'r Iesu cael ei eni. A cyn iddo fe rodio ar y ddaear. Cyn iddo fe weld fydd y pobl crefyddol yn ei gysau. Cyn hwnna i gyd. Dyma beth gafodd ei ddweud. Diau fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau eto ni a'i cyfrifiasom wedi ei feiddi ei daro gan Dduw a'i gystuddio, ond fe a'r chollwyd am ein cymweddau ni, fe a ddryllwyd am ein hanwireddau ni, cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. Cannoedd o flynyddoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni. Mae'n anhygoel yn diwedd. Y cynllun oedd cyn i'r byd cael ei greu. Dywedwyd yn Genesis mai dyma oedd y ffordd y bydde Duw yn achub dyn eich problem chi yn am Eseia a'r proffwyd i gyd yn pwyntio at Grist. Trosom ni oll fe ddioddefodd Iesu Grist hyn, yr holl ddioddef. Fe ddath ac fe gymerodd hyn arno ei hun ein mwyn ni. Mae'n anhygoel yn diwedd. Dyma beth sydd eisiau i bobl digalon i glywed, y pobl yn y byd sy'n digalon. Mae lot ohonyn nhw'n does. A mae yna gymaint o bethau fod yn ddigalon amdano. Mae e'n fyd trychinebus. Mae yna bobl yn poeni am arian a poeni am iechyd, am yr un am bethau real iawn. Maen nhw gyd yn bethau real iawn. Ond chi'n gwybod beth, dyma'r neges sydd angen iddyn nhw i glywed. Wneith e ddim datrys i problem arian, ond o reidrwydd, falle ddim. Ni ddim yn addo, dim i ddorfod. Ond ddwedwn ni hyn, fe fydd yn ateb i tynged yr enaid, a fydd yn rhoi heddwch yr enaid, fydd yn rhoi pwrpas i fywyd. Dyma'r neges. Mae un wedi dod lawr o'r nefoedd i ddioddef drostoch chi mwyn eich achubiaeth tragwyddo. Trosom ni bodlonodd wynebu dod i fyd o bechod ac am wrthodiad y cafodd. Meddyliwch chi am ei enedigedd o am ddioddef. Hyd yn oed yn yr enedigedd oedd pobl allan am ei waed. Fe wisgodd ei natur ni, dim hwnna'n ddioddef. Fe wisgodd ei natur ni. Ein gwendid corfforol ni, y blinder a'r syched, a'r newyn, a pob beth, y tristwch, yr holl beth yna, fe ddioddefodd yn y ffordd hynny. Yr oedd Iesu Grist yn ddyn ac yn Dduw. Ond yna ni weinidogaeth am atgasedd a wynebodd casineb llwyr tuag ato fel person, tuag at ei eiriau a'i weithredoedd. I bopeth a wna Iesu Grist, bod yn llawn gras a chariad, a cyfiawn oedd pob dim a wnaeth e. Does dim un wedi gallu dod o hyd i unrhyw weithred neu air
angharedig, anghyfiawn. Dim un hanesydd newyddiadurwr, dim un person. Does neb trwy hanes y byd, bob canrif o'r dechrau i'r diwedd, does dim un wedi gallu dod o hyd i unrhyw beth drwg am Iesu Grist. Ac roedd ei holl eiriau fe'n gariadus ac yn llawn gras a thrigaredd. Ei weithredoedd o iachau popeth amdano fe. Iachau cleiddion, roedd oedd olwg i'r dall. Fe roedd oedd e gliw i'r byddar. Fe ddaeth ar meirw nôl yn fyw. Ac hyn oll, a dyn dal yn ei gysau. Roedden nhw dal eisiau ei laddau, a mae hwnna dal yn wir hyd heddi. Ei bobl ei hun yn ei wrthod. Edrychwch yn yr adnod gyntaf o'r benod yma. Yna gan hynny y cymerodd Peilat ar Iesu, ac a'i fflangellodd ef. Ond hwnna'n dod fel sioc i chi? Dyle fe ddim. Ond mae e'n sioc yn diwedd, mae e'n syfrdan. Un mor gariadus a thrigarog a Iesu Grist. Yr un a ddawyd trwy gydol yr Hen Testament bod e'n dod i achub dyn, ac yna mae ei bobl ei hun am ei laddau, ac yna mae Peilat yn dod ac yn caniatáu i'w gael ei fflangellu. Hyn oll, cofiwch, yn rhan o'r gosb am ein pechodau ni. Dyma i chi ateb Duw i'n problemau ni. Hyd yn oed yn ystod ei fywyd roedd e'n gosb. Roedd e'n ddioddef am ein pechodau ni. Roedd yr holl wrthodiad, yr holl erchylltra yma yn gosb am ein pechodau ni. Doedd yr Iesu ddim yn eog o'r un camwedd ac eto deliwyd ag ef yn y fath ffordd. Ond rhaid cofio, hyn oll yn dangos difrifoldeb ein pechod. Ond yw e, peidiwch byth a chwarae pechod lawr. Peidiwch byth a dweud, pechod bach yw e. Peidiwch byth a dweud, wel, dwi'n ddim yn dod, dwi'n ddim eisiau bod yn foesol, a dwi'n mor ddrwg a hynny wedi'r cyfan. Mae pob pechod yn bechod sy'n hoelio Crist i'r groes. Ond fe fodlonodd e wynebu hyn ein mwyn ni. Dyna beth sydd eisiau'r byd glywed. Sydd eisiau gwastraffu amser yn sôn beth yw barn Cristion ar hyn a'r llall. Sut dyle Cristion fod yn myd chwaraeon? Cofio hwnna blynyddoedd yn ôl. Sut dyle Cristion fod yn myd hyn a'r llall? Pwy sydd eisiau gwybod hwnna nawr? Be chi eisiau yw pobl diwiol sydd wedi deall yr Efengil. Beth yw'r Efengil? Y groes. Dyna beth sydd eisiau siarad amdano. Dyna beth sydd eisiau bob un oedfa fod amdano. Achos dyna'r broblem. Mae'r broblem yn warthus, mae'n rhemp yma. Mae'r difaterwch, yr anghrediniaeth, mae'r capel i bron i diflannu o wyneb ein gwlad ni. Ac yna ni'n gofyn, beth yw barn Cristion ar hyn a'r llall? Peidiwch â gwastraffu'r amser ar y beth yna. Beth yw'r neges? Dyma'r neges, y groes. Mae y mor ddifrifol, dyma oedd y dioddef a ddioddefodd Crist am ein pechodau ni. Edrychir arno ef Iesu Grist mab Duw, yr un yr ymhyfrydar anghydlion ynddo. Edrychir arno fel drwy gweithredwr, i'w wawdio, ei giro, ei ladd. Dyna beth nath e ddioddef. Roedden nhw'n edrych ar Iesu Grist fel rhywun drwg. Fflangellwyd ef. Chwipiwyd. Cymaint o weithiau. Ac a phob curiad a chwip. Mae'n afiach yn dweud, mae'n anodd meddwl am y peth bod dyn yn gallu gwneud hyn i dyn arall, ond maen nhw wedi gwneud miliynau o weithiau. Mae hwn yn rhan o'r dioddef a ddioddefodd Crist dros ni. Ond mae'n meddwl bod Crist wedi cael ei wneud yn waith. Achos yn aml iawn, bob achlysur arall, pechaduriad nhw, hyd yn oed yw'n gyfiawn neu'n anghyfiawn, maen nhw dal yn pechaduriad. Ond yn achos Iesu Grist, mab Duw, y Meseia, a ddath i ddelio gyda problem dyn sef pechod, a thragwyddoldeb, fe ddath fe addawyd y byddai'n dod, ac yna maen nhw'n ei fflangellu fe, a'i chwipio fe, a bob un curiad gyda'r pethau min yna, miniog yna ar y chwip, yr esgyrn miniog yna yn tynnu'r cnawd oddi ar ei gefnau, mae un yn ddigon. Mae degau ohonyn nhw. Bydde llawer i ddyn a ddioddefodd y chwipio yma'n marw cyn diwedd y broses. Felly dim syndod roedd angen help ar yr Iesu gario'r groes. Roedd ei gefn wedi rwygo yn gnawd i gyd. A'r gwaed yn llifo. Ond yna chi'n darllen adnod 2 a 3.
a'r milwyr. Mae hwn hyd yn oed bron iawn yn waith. Mae yna rhywbeth am yr elfen corfforol, mae hwnna'n erchyll, a mae hwnna'n boenus. Ond mae hwn, a'r milwyr a blethasant goron i wneud hwyl amdano fe, beth am wneud coron fach a'i roi ar ei ben? Mae e'n meddwl bod e'n frenin. Edrychwch arno fe, nid brenin yw hwn. Ac felly beth am ni wneud coron fach mas o'r dail, ond fydd na ddrain ynddyn nhw. Ac yna fyddwn ni'n ei osod ar ei ben a'i wasgu fe mewn ei benne, nes fod y boen yn aruthrol a'r gwaed nawr, nid yn unig yn llifoddi ar ei gefn, ond yn pistillo lawr ei wyneb e. A dyna beth wnaethon nhw, ond o'n nhw'n chwerthin wrth ddeud e. Allwch chi ddychmygu'r peth, chi gallu dychmygu fe, dim trafferth, mi fydde'r byd ohoni heddi yn ei wneud eto. Maen nhw'n chwerthin am ben Cristnogion. Yn sicr os chi ddim yn mynd gyda nhw'n nos Wener i arfed a meddwi, maen nhw'n sicr os chi ddim yn rhegi yn eich iaith bob dydd, maen nhw'n meddwl bod chi, rhywun o San Fagan, rhywun hen ffasiwn i chi. Chi gwisgo'n smart i fynd i capel di syl. Maen nhw'n chwerthin am ein penni. Ac os yw plant ddim yn mynd i'r disgo, na ddim yn mynd un ar llall, ac yn cadw'r sil, ni methu mynd gyda chi di sil, maen nhw'n edrych yn chi, a maen nhw'n chwerthin am ein penni. Ond dychmygwch beth ai Crist yma, mi fydden nhw'n gwneud yr un peth o. Coron o ddrain. A'r milwyr a blethasan goron o ddrain ac a'i gosod asand ar ei benef ac a roesant wisgo borffor amdano. Ac a ddywed asand henffych well brenin yr Iddewon ac a roesant iddo gernodiau. Beth yw hwnna i gyd? Mae'n ddarlun erchyll o greulondeb o gasineb, ond nid yw yn adlewyrchiad o natur dyn. Beth o'n nhw'n wneud? Mi roedd y milwyr yn gorymdeithio mewn ffordd yn wneud hwyl am ei benne. Siwr o fod, nid mor ffurfiol a fel arfer, mi fydden nhw wedi'r cael fath o skip fach falle tybyn ni. A smalio bod nhw'n plygu lawr i'r brenin. A mi fydden yna un wedi gwawdio wrth gerdded heibio. Lan a lawr heibio Iesu Grist. Ac wrth roed y goron o ddrain, ond ydy hwnna'n arwydd y caro iddo wisgo ar ei ben yr hyn oedd hefyd yn ganlyniad y cwymp ar fyd natur y drain, pigog, ond fe gymerodd hwnna arno ei hun hefyd yn y dioddef yma, a gosodwyd y gwasgwyd i lawr ar ei dalcem, ac yna'r coroni gwawdlyd yma'n parhau yr un ffug yma, smalio bod nhw'n wneud hwn fel proses i ni'n dod at gyfnod fydd na goroni ond fydd na. Fe fydd e dros y teledu i gyd mewn chydig wythnosau. Ond dyma i chi goroni. Ond roedden nhw'n trial i wneud e mor wawdlyd ac y gallen nhw. Ac yn wneud hwyl amdano. Welodd rhai o'r milwyr falle darn o ddilledyn ar y llawr. Siwr o fod hen glogin milwr coch oedd wedi colli ei liw yn yr haul tanbaid ac o'na ryw elfen o'r porffor yna. Dyna beth sy'n debygol oedd wedi digwydd. Wedi gweld ar y llawr yn ganol y dwst. Siglo fel anna. Beth am dynyddio hwn i roi fel clogin brenin ar ei gefne? Dyna beth oedd y darlun. Dyna'r darlun. Roedden nhw'n meddwl beth am i ni roi y goron yma ddrain ar ei ben, smalio mai brenin nhw a'r wisg porffor ar ei gefne. Ac yn chwerthin, ac yn gwneud hwyl am ei benne. Matthew 27-29, a chwedi iddy'n blethu goron o ddrain hwy a gosod asand ar ei benef, a chorsen yn ei law ddeiau. Roddon nhw gorsen yn ei law iddo fe smalio bo fel brenin ac yn chwerthin am ei benne. Ac a blygasant ei gliniau ger ei fronef ac a'i gwatwa rasant gan ddywedydd, henffych well brenin yr Iddewon. Am wawd, am ddirmig, am gasineg a chreulondeb. Ac fe ddioddefodd Crist hyn oll ein mwyn ni fel rhan o'r gosb am bechod. Dyna pa mor ddifrifol, bod Duw yn fodlon anfon ei fab i fyd fel hon, a fod yr Iesu yn fodlon dod yn ifydd i fyd fel hon, yn gwybod sut groeso fydd yna. A'r erchylltra yma, a'r creulondeb corfforol, a'r gwawdio, a'r gwneud hwyl, a'r gorymdeithio lan a lawr yn wneud hwyl a pwyntio ato fe. Ond yna,
pan rhoddwyd ar y groes a hoelio'r hoelen I fewn. Ac un llaw ar llall ar traed. Ac yna'r groes yn syrthio i'w le. Chi wedi rhoi dar mawr o bren sy'n chi'n adeiladu ffens neu rhywbeth. A mae'n drwm. A chi'n rhoi y pren lawr a mae'n llithro draw i'r twll a mae'n mynd lawr a mae'n mynd clep. Dychmygwch bod arno fe. A'r hoelion yn dal chi'n eich lle. A'r ysgytwad yn brifo bob nerf yn y corff. Ac yna'r gwaioffon yn cael ei wthio i'w ochr. Yr gwaed yn llifo'r ffynon yn agor. Ond dyw hwnna ddim byd. Hwnna yn rhywbeth I ni'n gallu deall. Ond mae'n bwysig achos mae'n ffaith hanesyddol. Nid athroniaeth yw Cristnogaeth. Mae Cristnogaeth, wedi bod yn darllen Lloyd Jones yn diweddar yn dweud llawer am hyn. Mae rhai pobl yn meddwl am grefydd fel athroniaeth a barn ar hyn a'r llall. Mae Cristnogaeth yn cael ei seilio ar ffeithiau hanesyddol. Fe ddath Iesu o'r nef i'r byd, fe anwyd yn faban, fe aeth i'r groes. Mae rhain yn ffeithiau fe ddigwyddodd e. Ond dyma I chi'r ffaith. Pan dath y tywyllwch, dyma'r ffaith, pan ar y groes, ar ôl yr holl ddioddef trwy fywyd, ar ôl yr holl erchylltra'r fflangelli, a'r hoelion, a'r goron o ddraen, a'r gwawdio, ar ôl hwnna I gyd, yna beth ddigwyddodd, nath Duw y Tad troi ei gefn ar ei fab, a tywall uffern ar ei fab am ei holl blant yn lle ni. Dyna I chi'r pinnacle yn y dioddef. Rhywbeth na fedrwn ni ddim I ddisgrifio, achos mae'n amhosibl, ond mae'n erchylltra o'r mwyaf. Nawr, I bobl sydd hefyd I gapel o blaen, dyna beth sydd eisiau nhw glywed. Nid y dwlu yma, ond beth yw'n barnu am hyn a'r llall. Nid yr adloniant yma o clapio a chanu a pob math o bethau. Beth sydd eisiau'r byd di-gapel, di-grefydd ei glywed, fod Iesu Grist wedi dod I wneud hynny drostyn nhw. Ar y groes gymerodd e'r gosb am eich pechod chi. Dyna'r ateb. Dydwch chi ni symud ymlaen. Achos mae hwn yn arwydd y cael yn y dar yma. Dryswch dyn. Yn yr hanes yma gwelwn sut y mae dyn yn llawn dryswch. Mae hwn hefyd yn ddarlun o ddyn heddi. Mae wedi bod yn wir a mae dal yn wir. Fe ddangosodd fe welwn ni fan Peilat, fe welwn ni fan yr Iddewon. Yn gyntaf fe welwn ni dryswch Peilat am ddryswch. Ni welodd unrhyw fai, ni welodd Peilat unrhyw fai ar yr Iesu. Ni wnaeth yr Iesu unrhyw beth o'i le. Yn ôl Peilat. A mae'n gywir, ond yn ôl Peilat, roedd wedi dod i'r casglad, dyw hwn ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Ac eto I gyd, ei fod yn arweiniwr, un o'r gwledydd mwyaf pwerus y byd, mae methu gwneud ei benderfyniad. Dwi'n mynd ei synwyr nag yw. Doedd dim bai o gwbl i'w gael ar yr Iesu, ac eto gorchmynwyd gan Peilat I fod yn arweiniwr cyfiawn, fe orchmynwyd I fflangellu'r Iesu, chwipio fe a all fod wedi ei ladde. Doedd ddim yn ei synwyr. Am ddryswch, beth mae Peilat yn ei wneud? Arweiniwr mawr. Adnod 4, Peilat gan hynny aeth allan drachefn, ac a ddywedodd wrth ein dwele, yr wy fi yn ei ddwy neu fallan I chwi, fel y gwyboch nad wy fi yn cael ynddo fi'n bai. Am gyfaddefiad, byddwch chi wedi meddwl bydd wedi gallu dweud, wel, mae'n heiddi rhywbeth felly na'i fflangellu fe. Hyd yn os oedd ddim eisiau. Ond mae'n dweud, does dim bai yno, ond dwi dal yn mynd I gosbi fe. Dwi ddim yn ei synwyr. A pan ddaeth allan o'i gartref swyddogol, mae eto fel petai yn trio darganfod ffordd allan o'r pell. Dwi ddim yn gwybod beth I'n wneud. Nid oedd am waed ar Iesu ar ei ddwylo, ond fe ofnodd yr Iddewon. Roedden ni ofni nhw, falle bod na ofergoeliaeth yma hefyd, yn cofio am yr hanesion a breuddwydion oedd wedi bod ac yn codi dychryn. Falle bod na ofnau yna, ond I chi'n gweld mae'r ddryswch yma. Ond mae'n ofni'r Iddewon adnod 5. Yna daeth yr Iesu allan, yn arwain y goron ddraen a'r wisg o'r ffordd, a Peilat oedd wedi dod yn weler dyn. Be mae hwnna'n golygu? Mae fel petai Peilat yn dweud, edrychwch,
dyna'r dyn yr ydych yn honni sydd yn achosi y cythrwfl mawr yma. Dyna beth oedd yr Iddewon wedi trial dweud. Mae hwn yn achosi cythrwfl. Trwbl mawr, ymladd mawr, mae'n mynd i achosi problemau. Mae eisiau laddau. Mae'n ddyn drwg. Ac felly mae Peilat, dyma fe, dyma'r un i chi'n dweud sy'n achosi cythrwfl. Dyw hwn ddim yn achosi cythrwfl. Ond nid yw e wedi dioddau digon a lle fe fod wedi dweud, mae'n gobeithio yn ei ddryswch bod hwnna'n mynd i gael i beidio gorfod i laddau, a na fydd yn cael gwaed Iesu Grist ar ei ddwylo. Mae fe bethau'n dweud, ni all hwn wneud niwed i neb. Dwi ddim yn wrthryfelwr, ni ddylsai fod wedi ei giro. Na ddyle, dyle fe ddim fod wedi giro. Dylse fod wedi atal y gwawdio, y taro a'r poeri. Dyna beth ddyle Peilat fod wedi wneud. Fe ddylse Peilat fod wedi rhyddhau yr Iesu'n syth. Dyna beth ddylse fod wedi wneud. Am ddryswch. Roedd Peilat yn sicr yn atebol am ei ran erchill yng nghroeshoeliad yr Iesu. Mae hwnna'n sicr. Mae'n rhan ohono fe. Ond, cofiwn ni hyn, yn ryswch Peilat fe welir eglurder Duw hyd yn oed fwy. Mae'n anhygoel, dwi? Mae'n ddryswch, dwi ddim yn ei synwyr. Ond yng nghynllun Duw, i ni'n gweld eglurder clir, pwrpasol. Nawr oedd yr amser i'r Iesu farw ar y groes. Rhaid oedd iddo fod y groes. Rhaid oedd iddo fod nawr. Dyma'r amser y trefnwyd cyn llunio'r byd. Dyma'r oedd yr Eseia'n dweud, a Jeremia a'r holl proffwydi. Roedden nhw'n pwyntio at Iesu Grist at y groes. Ac nawr, nid cyn, nid diwrnod ynghynt, nid diwrnod ar ôl. Nawr oedd yr amser. Yr oedd Iesu wedi dod i gael ei groeshoelio. Gan mai dyma'r ffordd y trefnwyd i achub pechaduriaid fel chi a fi. Dyma oedd y ffordd yr oedd Duw wedi ateb eich problem chi. Y broblem sydd angen i bawb ffeindio ateb iddo. I'r dydd, i'r eiliad, i'r awr, yr oedd yn y fan a'r lle yr oedd e fod. Nid oedd dim byd yn mynd i rwystro'r croeshoeliad. Ac felly wrth gwrs, yn ryswch Peilat, dwi ddim yn gwneud synwyr, ond pan ych chi'n gweld y darlun mawr, ydy mae Peilat yn atebol. Ond mae'r rhain yn faterion fedrwn ni ddim i deall, ond ni'n gweld rhagluniaeth fawr yn ef. Trefnwyd y byddai'r Iesu yn cael ei ladd ar y groes, fel cosb am eich pechod chi. Ond i ni'n gweld yr Iddewon hefyd adnod 6. Yna, yr archoffeiriaid, dyma hufen cymdeithas y pryd ni, y gwybodusion. Yr rhai sydd gyda rhestr hir o cymwysterau sydd ganddyn nhw. Drychwch ar rhain, maen nhw mor gryfyddol, nhw'n gwisgo'n smart. Roedden nhw mor dda, mynd i'r capel. Roedd rhain yn capelwyr go iawn os ni'n defnyddio termau Cymraeg. Roedden nhw, drychwch arno fi pa mor dda dwi wedi fod. Dwi'n gwybod ar y mynau, dwi'n gwybod fe adnodau, dwi'n mynd i'r capel, unwaith, dwywaith. Falle, 2 gwaith ar y sil. Dyma'r math o berson ni'n sôn amdano. Yr archoffeiriaid a'r swyddogion, pan welsant ef a lefasant gan ddwedyd. Dyma beth wedodd yr arweinwyr crefyddol. Ydych chi'n gallu dychmygu unrhyw beth gwahanol heddi? Dwi ddim, dyma beth mae pobl crefyddol fel heddi. Mi fydden nhw heddi yn dweud, capelwyr Cymru, croeshoelia ef. Croeshoelia ef. Peilat a ddywedodd wrthynt, cymerwch ef a chroeshoeliwch, canys nid wyf fi'n cael dim bai ynddo. Ond roedd y pobl crefyddol, yr Iddewon, pobl Duw ei hun, y rai anfonwyd y Meseiatint, yn gweiddi allan, yr rhain sy'n gwybod i Hen Testament, maen nhw'n gwybod i adnodau nhw. Dyma'r rhai dwedodd, croeshoelia ef, ni'n ei gysau e. Achos mae'r crefydd mae e'n ei gynrychioli, nid y crefydd i ni eisiau. Ond nid yna Cymru ohoni. Pam bod pobl yn cysau ef yng nghyls? Achos dyw e ddim yn grefydd maen nhw'n hoffi. Achos does dim lle i'w balchder a'i pleserau a'i chwarae crefydd. Achos Crist yw popeth. A dyna pam i chi'n cael pobl crefyddol yn casau'r efengil. Achos mae'n taro'r nerf.
Dyn nhw ddim yn licio fe. A falle ar ôl 10 mlynedd, 20 mlynedd, maen nhw wedi gwrando, ond rhyw bryd fe ddaw'r dydd pan fydden nhw'n sylweddoli beth yw'r neges, fydden nhw'n ei gysau. Achos dyna sy'n wastad yn digwydd. Arweinwyr Iddewig yn gweiddi i ladd yr un yr oedd ei hysgrythurau nhw, yr Hen Testament, y proffwydi wedi ei ddisgrifio, a'i ddisgrifio'n gwbl fanwl, i'r lythyren. Hwn oedd y Meseia, ond ni welsant hyn, yr holl ddisgrifiadau'r manylder, y cyfan, ac eto ar ôl gweld ei fywyd cariadus pwerus, gweld y porthu'r 5,000, gweld yr iachau, y deillion a'r byddar, y meirwn dod yn fyw, gweld yr holl beth y hyfryd yma, clywed y bregeth ar y mynydd am bregeth. Maen nhw'n gweiddi croeshoelio ef. Dwi'n mynd i'r synwyr nag yw e? Pobl crefyddol yn ei gysau e. Am ddryswch oedd gan yr Iddewon. Yr oedd wedi cadw y cyhyddiad i ffwrdd, y gwir cyhyddiad, i ffwrdd o Peilat, y cyhyddiad o gabled. Dyna oedd y cyhyddiad o'n nhw eisiau dod i Peilat. Ond nhw wedi cadw yna nôl, ond nhw wedi sôn am gabledd. Bod Iesu Grist yn honni bod yn dduw. Ond nhw ddim eisiau sôn am hwnna. Mewn ofn y byddai Peilat yn gwrthod dadl ar sail crefydd gan mai pagan oedd e. Ac felly doedden nhw ddim eisiau gwneud hynny, ond pan nhw'n gweld bod Peilat yn ei ddryswch yn gweld does dim bai ar hwn, dwi ddim eisiau ei ladde, ond fe na'i fflangellu fe, a na'i wneud pob math o bethau, ni'n wneud hwyl am ei benne, a'r holl bethau yma, ond nawr yr oedd yr Iddewon yn gweld yn ei dryswch nhw be ni'n mynd i wneud. Dyw'r cyhyddiad o fod yn achosi cynnwrf, dwi ddim yn gweithio. Ac felly be maen nhw'n wneud yw, rhaid iddyn nhw dod â'r cyhyddiad oedd yn eu corddi nhw. Adnod 7. Yr Iddewon a tebasant iddo, mae gennym ni gyfraith. O, dyna beth mae'n dweud. Mae gennym ni gyfraith. I ni'n weddol anibynnol. I ni'n achos ni'n gallu creu rhyw gyfreithiau. Dyna beth mae'n dod atgoffa Peilat. Mae gyda ni hawliau, mae gyda ni gyfraith. Ac wrth ein cyfraith ni, fe a ddylai farw. Pam? Am iddo i wneithir ei hun yn fab Duw. Nawr i ni'n deallu. Ond mae'n ddryswch fan hyn. Achos mae'r rhain mor ffysu am bob math o reolau, ni'n nabod rhain ydyn ni. Pobl sydd yn hoffi, pobl crefyddol sy'n hoffi bod yn ffysu am bob math o bethau bach allanol, ond y pethau sydd wir yn ysbrydol ac yn sanctaidd ac yn bir, maen nhw'n esgeilus ohono. Ond chwarae crefydd, i ni'n ei weld e heddi, mae'n rhemp, ond yw e? Yr un yw'r broblem, yr un yw e, ni'n gweld e drwy draw, ni'n gweld yn yr Iddewon. Pobl yn chwarae crefydd. Ond mae'r fath ryswch fan hyn, yn ôl i cyfraith nhw, llabyddio oedd y modd y dylser Iesu farw, os mae cabledd oedd y cyhyddiad, nid croeshoeliad. Taflu cerig a taroi benne nes bod yn anymwybodol a bod yr bywyd yn llifo allan ohono fe. Dyna oedd, ond o'n nhw eisiau'r croeshoeliad, roedd hwnna'n dod â fwy o wawd a dirmig arno fe. Y fath ddryswch gan yr Iddewon. Y fath rhagryth, yr anghysondeb. Ond eto gyd i ni'n gweld eglurder cynllun Duw, yn dydyn ni? Dyma oedd y cynllun. Rhaid oedd i Iesu Grist farw ar y groes. Rhaid oedd roed i ddwylo pur ar led. Rhaid oedd cael coron o thrain. Rhaid oedd i'r gwaed lifo. Dyma oedd y ffordd, y trefnwyd y bydde Duw yn datrys eich problem chi. Y fydd y gosb eithaf, y dirmig mwyaf, y dioddef erchill, ac yna'r tad yn troi gefn arno traroedd ar fryn Calfaria, ac yna cosbwyd Crist am ein pechodau ni. Gai ofyn, sawl un sydd yn gwrando, sydd wedi bod mewn dryswch llwyr hefyd. Ond nid yw hwnna wir, oedd yn wir am Peilat, roedd yn wir am yr Iddewon.
ac i ni'n gweld y dryswch drwy'r amser y myd ysbrydol y gwir ffydd. Anghysondeb yn eich dadleuon. Chi'n chwilio am esgus i beidio dod i'r cwrdd. Chwilio am esgus i beidio darllen y Beibl. Chwilio am esgus i beidio wneud hyn a llall. Chwilio am esgus i beidio dilyn Iesu Grist a gweddio. Chwilio am esgus i beidio roi eich bywyd. Chi'n chwilio am pob math o bethau. Ond dyn nhw ddim yn gwneud synwyr i chi'n dweud, o na, mae hwn er fy lles i. Ond dyn nhw ddim yn gwneud synwyr. Mae'r esgusodion yn hyrt. Mae yna ddryswch yn y byd. Dyn nhw ddim yn gwybod sut i ddetrys y broblem. Dyn nhw ddim yn gwybod sut i wrthod hyd yn oed. Mae'r ardadleuon, dyn nhw ddim yn dal dŵr. Ac yna fydden nhw'n beirniadu siwr o fod y diwiol. Chi'n gweld os oes rhywun yn ddiwiol, nid yn grefyddol, os oes rhywun wir yn ddiwiol, fe welwch chi'r gwrthwynebiad yn yr eglwysi ac yn y byd. Mae'n codi dychryn arnoch chi, dwi? Pan ych chi'n gweld dryswch yn y byd ac yn yr eglwys. Pan ych chi'n gweld pobl yn troi cefn ar y gwir efengyl yn cael ei chyhoeddi ac yn chwilio am feie. Mae yna dragwyddoldeb yn dod. Mae yna atebolrwydd yn dod am bob dryswch a gwrthodiad o Grist. Mae'n dychryn fi, mae'n dychryn ni. Ac fe ddylai fe ddechrau'n bob un ohono ni. Nid chwarae bach yw hwn. Hwn yw'r Meseia yn dod lawr o'r nef i'r byd. Hwn yw'r un a anwyd yn faban yn berffaith. Hwn yw'r un roedd wedi ddwylo pur ar led. Hwn yw'r un tywallodd y tad ei gosb, ei ddigofaint, yr holl alluog ar ei fab. Dyma'r un. Nawr, ydych chi yn eich dryswch yn dal i wrthod yr efengyl, yn dod â esgusodion pam ych chi'n gadael ar ddiwedd yr oedfa, heb droi at Grist. Pam ych chi ddim yn dweud, o Dduw, cymera fy holl fywyd, o Dduw, maddau i mi. Pam ych chi'n ddryslyd i gyd? Ac yn eich gwrthodiad a'ch dryswch, a'ch gwrthod o Grist yr efengyl, gyda'ch sawl rheswm. Yr hyn i chi'n ei ddweud yw croeshoelio ef. Croeshoelio ef. Dwi ddim yn hoffi'r efengyl i chi'n ei chyhoeddi, ond fe ai rhywle arall, a os dwi eisiau crefydd, a fe gai efengyl sydd llawer haws, diolch yn fawr. Falle bydd e ddim mor uchel, falle bydd e ddim mor hir, falle bydd yna rhyw neges fydd yn caniatáu i fi fod yn esgeulus am fy mywyd ysbrydoli. Dwi eisiau efengyl felly. Beth yw hwnna? Hyd y gwela i, croeshoelio ef. Sa eisiau'r Crist yma. Sa eisiau hwn. Dwi eisiau'r byd. A chi'n chwilio am esgus. Chi'n chwilio am balchder yn dod mewn i'r cwestiwn. Mae'r holl beth yma, croeshoelio ef. Dyna beth ni'n glywed drwy ddi draw. Ond doedd ddim yn ei synwyr i wrthod hwn a ddath i achub yr enaid. Wel, yn fyr i orffen. Mae yna ddatganiad ysgytwol yma'n does. Yr Iddewon a Tebasant iddo, y mae gennym ni gyfraith ac wrth ein cyfraith ni e fe ddylai farw. Pam? Am iddo i wneithir ei hun yn fab Duw. Am ddatganiad. Yr oeddent yn cydnabod nawr, hyn oedd yn ei corddi. Hyn oedd yr Iesu wedi dangos yn ei fywyd, yr honiad mae ef oedd mab Duw, y Meseia. Mae'r Iddewon yn iawn fan hyn. Fe ddath Iesu Grist ac fe honnodd. Mae fe oedd y Meseia. Fe oedd gwir fab Duw. Yr oedd yr holl wybodaeth, y tystiolaeth i gyd yno yn pwyntio at y ffaith. Iddynt ei weld yn eglur, a oedd yr Iesu yn dweud yn gwir. Mi roedd y dystiolaeth yna, mae yna ddigonedd o brawf o beth oedd yr Iesu, mae fe oedd y mab Duw, ac edrychwch chi ar ei fywyd, mae'r dystiolaeth i gyd yna. Gallai ddim fod yn neb arall ond mab Duw. Dwi ddim yn ei synwyr iddo fe fod. Neb arall wedi bod. Ymhlith a fi neu yntau ddaw does debyg iddo fe. Does neb wedi bod. Gall neb ddod fel yr Iesu. Fe oedd mab Duw. O feddwl ei fod yn ôl ystadegau, os chi eisiau defnyddio ystadegau, yn amhosibl i'r Iesu fod yn neb arall ond yn fab Duw. Nawr wrth gwrs, ni fydd yr Iddewon wedi bod yn ymwybodol o'r ystadegau mathemategol. Wel, dwi'n yn credu bod nhw. Dyn ni'n gwybod, mae gwybodaethon wedi gweithio fy mas o'r holl broffwydolaethau. Pob cyflawniad llwyr yn yr Iesu.
dyw e ddim yn fathemategol bosib iddo fe fod yn neb arall ond yn fab I Dduw. I un dyn I gyflawni'r holl proffwydolaethau, gan gymaint o amrywiol proffwydi. Ond mi fydde'r naws yna wedi dod drosodd i'r Iddewon, mi fydden nhw'n ymwybodol, mae'r Hen Testament I gyd yn sôn am hwn, ac mi roedd ganddyn nhw wybodaeth o'r Hen Testament, ac fe welon nhw fywyd yr Iesu, ac mae'r fan yr enedigedd, yr adeg yr enedigedd, y seren popeth, yr digwyddiadau yn ystod ei fywyd, yr gweithredoedd a wnaeth, yr iachau a wnaeth, yr holl beth, mae ei gyd yn pwyntio at y ffaith, hwn yw mab Duw. Mae'r dewis I ni yr un peth ag oedd eidd i'r Iddewon. I fod yr Iesu yn dweud celwydd. Chos dyma'r broblem, roedden nhw eisiau cael yr Iesu i'w ladd ar y groes. Ac roedd ganddyn nhw 3 dewis. Fod yr Iesu yn dweud celwydd, mae'n heiddi marwolaeth. Neu ei fod yn wallgof, mae wedi cablu, mae'n heiddi marwolaeth. Neu ei fod yn dweud y gwir. A dwi ddim yn heiddi marwolaeth. Ar un yw dewis heddi. Astudiwch chi fywyd yr Iesu, dyna chi her I bobl. Gofynnwch iddyn nhw I edrych, a oes na unrhyw arwydd fod hwn, unrhyw braw fod hwn yn dweud celwydd. Amhosibl dod o hyd I unrhyw dystiolaeth o gelwydd. Gofynnwch, a oes na unrhyw arwydd fod na wallgofddyn fan hyn? Achos petach chi'n cael rhywun yn cedda lawr y stryd a dweud fi yw mab Duw, mi fyddech chi'n gwybod mae yna rhyw broblem fan hyn, mae e'n dweud rhywbeth sydd ddim yn gwneud synwyr, ond pan oedd Iesu Grist yn dod ac yn gweld mae fe oedd mab Duw, does dim byd hirt am y peth, mae ei gyd yn gwneud synwyr, mae ei holl fywyd yn gweiddi allan, fi yw mab Duw. Ac felly yn sicr nid gwallgofddyn oedd yr Iesu. Ac felly un dewis oedd ar ôl. A sydd ynghlwm a'r holl dystiolaeth hanesyddol a phresennol, mae gwir ydoedd, hwn oedd y Meseia. Ond maen nhw'n dweud, mae hwn Di honni mae'r Meseia yw e. Felly mae rhaid lladd. Ond maen nhw'n gywir, fe oedd y Meseia. Ond fe ddywedodd y gwir. Beth amdanoch chi? Beth yw eich ymateb chi I Grist? Ai croeshoelia yw eich ymateb chi? Neu efallai eich bod yn eog o wrthod y Crist yma, ond fel yr Iddewon I chi greu Crist gwahanol, ond nid ni mor glyfar yn ei wneud efengil wahanol, un sydd yn caniatáu pob math o bethau, bydolrwydd. Ond yr efengil y cyhoeddodd Iesu Grist, I chi'n dweud croeshoelia dwi ddim eisiau glywed to, ddoi ddim to, dwi ddim yn mynd I ddod I rando ar y fath beth eto. O, mae hwnna wedi cael ei ddweud myrddionau o weithiau. Cymerwch rybydd. J.C. Ryle yn dweud hyn. Cymerwch rybydd. O'r adroddiad yma, o'r digwyddiad hanesyddol yma, cymerwch rybydd, o beryglon gwrthod Crist, neu peryglon gwrthod efengil Iesu Grist, sydd yn Crist. A dewis efengil arall neu'r byd. Dysgwch o wrthodiad Peilat, a olchodd ei ddwylo o Grist. Nid oedd am y cyfrifoldeb, yr oedd am i'r broblem ddiflannu. Gai ofyn hyn, oes yna rai fel hynny? Chi ddim eisiau gwneud y penderfyniad, ydych chi'n mynd I oedi, ydych chi'n mynd I aros, a ydych chi'n gwybod fydd wythnos arall da chi. Achos dyma'r ateb i'ch problem chi. Cymerwch rybydd. Yr ydych yn atebol, dysgwch o wrthodiad arweinwyr crefyddol Iddewig, o bobl mwyaf breintiedig, yr holl dystiolaeth, ac eto yn mynd I ei ladd a bloeddio croeshoelia gallwch groesi'r linell, dyna'r peryg, fe allwch groesi'r linell. Y llinell o drigaredd Crist. Ac fe ddaw y condemniad o ddallineb barnwrol arnoch chi. Mae hwnna'n dychryn chi hefyd. Mae e'n fy nychryn I. Bod yna rai sydd wedi clywed yr efengil sawl gwaith ac wedi troi yn elynion a dewis math arall.
Dydw i ddim yn gwybod, a fyddwn ni ddim yn gwybod, ond yn rhagwyddoldeb fyddwn ni'n gwybod, a dyn nhw wedi croesi'r linell. A yw'r condemniad o ddallinau barnwrol wedi cael ei rhoi arnynt, dwi ddim yn gwybod. Ond bob un tro i chi'n gwrthod Crist, i chi'n caledu. Ond ein gobaith ni yw, mae Crist yn llawn trigaredd, ond i ni ddim yn gwybod pa mor hir. Y bydd yn estyn allan ei fraich a chibol i chi. Am galedwch sydd yn dod o wrthodiad o Crist am farn. Neu a ddysgwch o hyn, a gweld yr hyn, a ddioddefodd Crist yn eich llechi, eich bod yn gweld mae Crist oedd mab Duw, ac os felly pwysig gwrando ac ystyried a chredu'r hyn a ddywed. Dewch felly at y fan hon, sydd yn Ioan 19. Dewch at droed y groes. Os nad ych chi wedi bod ar droed y groes, chi ddim yn ei ddeall e. Chi ddim yn deall y ffydd Gristnogol. Peidiwch â dod lan gyda rhyw ddadleuon, ond dwi'n gwybod beth mae Cristion fod i wneud gyda pobl tlawd a trydydd byd a rhyfeloedd. Dwi'n ddim yn golygu, mae'r byd yn neud yna, mae'r digred yn gyda'i barn hyfryd am pethau da ac yn gwneud pethau da. Nid yna Cristnogaeth. Cristnogaeth yw, a ydych enaid yn barod i gamu tragwyddoldeb? Nag yw, ond fe ddath Crist. Fe gymerodd gosb am eich pechod chi. A beth sy'n rhaid i chi wneud? Dewch at y groes! Dewch at droed y groes! Dyna'r ateb! Wrth droed y groes, beth sydd fyna? Beth sydd wrth droed y groes? I chi'n dyrchafu'r llygau tuag at y mynyddoedd, neu allwn ni newid e, dyrchafa fy llygau tuag at y groes, a beth chi'n gweld? Y gwaed yn llifo lawr. Ac yna braich estynedig yr arglwydd yn dod ac yn cymryd eich pechod oddi arno chi, ac yn ei hoelio arno fe hun, mae'n cymryd eich pechod arno fe hun, ac mae'r tad yn cosbi Iesu am eich pechod chi. Dyna'r efengyl, mae e'n achub ar yna, mae e'n talu'r pris, mae e wedi gwneud y cyfan yn eich lle chi. O, edrychwch ar ei ddioddef yn eich lle chi. Edrychwch ar yr hyn a ddioddefodd yn ei fywyd, ar y groes ac yn ei farwolaeth. Y digofaint y tad, am yr hyn a wnaethoch chi. Ond felly neges Cristnogaeth yw hyn. Dewch at y groes. At droed y groes. Peidiwch â dod a dweud, dwi wedi cyrraedd. Beth sy'n digwydd nawr? Eisiau gweld be fi wedi wneud, peidiwch â dod a'ch crefydd. A mynychu capel, a'ch Emynau Cymraeg, mor hyfryd yw'r cyfan. Peidiwch dod a'ch teulu a pwy yw'ch teulu chi. Peidiwch dod a'ch gweithredoedd da. Dewch a'ch pechod yn waglaw. A chyffeswch eich pechod. A'r addewid yw hyn. Ni fydd Crist yn troi neb i ffwrdd. Dyna beth sy'n mor gyffroes. Hyd yn oed i Gristnogion lle mae Satan yn temptio chi i feddwl chi ddim yn Gristion achos hyn a llall. Ond chi'n gwybod beth? Chi'n gallu troi nôl at Satan dweud, dwi wedi bod at droed y groes. A mae pob un sy'n dod at droed y groes yn waglaw ac yn cyffesu ac yn dweud, o bydri garog im. Beth sy'n digwydd yn nhw? Mae'r Iesu yn cymryd ei pechod ac yn ei hoelio arno e fy hun ac mae e'n ei cael ei gosbi yn eich lle. Beth sydd yn digwydd i chi? Mae'n cael ei waed. Mae'r gwaed yn llifo ac yn golchi bob staen pechod i ffwrdd. Be mae'n gwisgo arno chi? Mae'n rhoi ei glogyn o'i berffeithrwydd drosto chi. Ac nawr ych chi'n berffaith yng ngolwg y tad. Chi ddim yn berffaith, ond yng ngolwg y tad ych chi'n berffaith. Yng ngolwg y barnwr i'ch chi'n berffaith, a mae perffeithrwydd Crist yn eich gorchuddio chi'n llwyr. Felly beth chi fod i wneud? Beth yw ateb pobl y stryd? Beth yw ateb pobl gwledydd? Beth yw ateb pobl sydd yn y jungle, pobl yn y coedwigod trofannol? Beth yw ateb pob un o'n nhw? Yr un yw'r ateb, i chi'n bechadur, a mae'r rhai cael eich maddau, a mae Iesu Grist wedi gosbi yn eich lle chi. Dewch at Grist. Dyna'r ateb. Bob tro. Dyna'r neges bob tro. Mae'r sawl a ddaw at o ef nis bwriaf allan byth. Derbyniwch ohono. Credwch yno. Cyffeswch, edifarhewch a chredwch. Dyna'r neges.
yr Iddewon a tebasant iddo. Mae gennym ni gyfraith, ac wrth ein cyfraith ni fe ddylai farw. Pam? Wel, fe ddwedon nhw wirionedd fan hyn, achos hwn yw'r gwirionedd mwyaf. A meddai wneithir ei hun yn fab Duw, sef ateb ein problemau ni. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am ffordd a chawdwriaeth, ond yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist a'i groes. O Dduw, tir di'n plith, gweithio yn y neidiau llawer, gad iddynt weld, mae'r ateb, yr unig ateb, yw yr arglwydd Iesu Grist a'i groes. Tir di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu Emynau 375. Gwel y croesbren acw, gyfiawnder mawr yn doedd thineb a thrigaredd yn gorwedd mewn un lle. 375 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.